Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov mloog thiab saib uas hmov thiab tshua sawv daws. Hnub no kuv zoo siab kuv yuav los nthuav tawm ib qho xov xwm uas twb qub tsawv lawm, tab sis mas qhov xov xwm no yog ib qho xov xwm uas txaus ntshai kawg nkaus pub rau sawv daws mloog thiab ua kev xyaum ib qho me ntsis rau ntawm sawv daws lub neej. Zaj xov xwm no nws tshwm los ntawm ob txiv tub, tus leej txiv yog yawg Txawj Thaiv, tus tub hu ua Xyooj, ob txiv tub. Ob txiv tub mus ua ib thaj teb nyob rau puag pem ib lub laj roob deb deb, puag pem laj roob yuav luag nto roob rau ib nta zag ntawd. Ces mus ua teb tau ob peb hmos lub niag caij dob dob nplej nthua nthua nplej ntawd. Ces muaj ib hmo ces cov niam tub lawv txawm los tsev tag, cov niam tub yau lawv txawm los tsev los pub qaib pub npua los xyuas tsev tej, ces tshuav ob txiv tub loj nkawd txawm nyob. Ces nkawd nyob ces nkawd hais tias nkawd mus yos hav zoov ua si nkawd tsis los tsev hais li ntawd. Ces ob txiv tub txawm ua teb txog 4 moos 5 moos uas yuav tsaus ntuj tab tom nas tuaj ntawd ces ob txiv tub txawm kwv phom thiab nqa teeb nyem, ces leej lub teeb nyem leej rab phom ces txawm mus yos hav zoov tua nas. Ces ob tug txiv tub mus tua nas, tua tua nas tsaus ntuj ces kuj laib ib leeg li ob tug peb tug nyuag nas coj los ua hmo noj thiab. Hmo ntawd nws yog rau hmo 16, ces ob tug los tseev nas ua hmo. Ces nyuam qhuav tseev nas, lub ntuj tsaus ntais tseev nas tsis tau laib nas tsis tau noj hmo. Ces hnov ib tug kauv tshe tshe puag pem luag teb pem dawm saj pem luag teb pem tuaj. Hnov ib tug kauv tshe pheej tshe pheej tshe ces leej txiv txawm hais rau tus tub Xyooj hais tias, Ob tub, kauv tshe lawm ces wb muab cov niag uas nas no khaws tseg tso wb mus nyas kauv tso. Wb mus nyas kauv tso seb puas laib tua kauv tso wb mam li rov qab los ua hmo noj, hais li ntawd. Ces ob tug muab cov nas khaws cia rau hauv lub tsev teb, ces tsis tau los hau mov noj, ces ob tug hnov kauv tshe ces ob tug maj zeeg, txiv lub teeb, tub lub teeb, txiv rab phom, tub rab phom. Tab sis txiv rab niag phom mas yog cov niag phom uas cov niag laus hais tias phom kaus toos na, phom kaus toos txheej laus thaum ub mas lawv thiaj paub thiaj pom, peb cov hluas nim no peb tsis paub lawm phom kaus toos xyov yog zoo li cas. Ho tus tub nqa ib rab phom kej. Ces ob txiv tub mus txog puag pem ntav roob yuav luag txog tus kauv, hnov tus kauv tshe khav khav pem daws lawm ntag. Pem tus kauv tshe ces nws txawm ua ib nyuag vos hav tuaj mus cug nkaus rau pem daws yuav luag nto roob pem ces niag kauv txawm tshe pem tuaj ntag. Ces niag kauv pheej tshe pheej tshe pheej tshe ces ob tug nyuag mus yuav txog ces kauv txawm ntsiag lawm. Kauv txawm ntsiag lawm tab sis mas lub roob thiab lub hav ntawd mus rau pem kauv tshe ces nws txawm ua hav zoov, ua cov niag hav tsawb hav nplooj ntse npog luas taug lub niag hav ntawd nce toj. Ces leej txiv hais rau tus tub hais tias, Ob, nws ntsiag lawm ces cua ntaus zoo zoo nqis hav no thiab ces koj mus sab no tuaj lawm pem daws tso, kuv mus sab no kab sab ntug hav tim no tuaj lawm pem seb puas pom qhov twg, hais li ntawd. Ces thaum kauv ntsiag lawm ces ob tug me sab laj li ntawd tag ces leej txiv txawm nqis hauv kwj ha ntab sab hav tid kab sab tid tuaj mus rau pem, ho tus tub txawm kab sab hav tim no raws caj roob ntawd rau puag pem lub dawm uas kauv tshe pem. Ces tus tub lub teeb ho yog cov teeb nyem uas rau roj teeb uas nws tsis tshua cig heev, cig muaj ntsis liab lawm tsis tshua cig dawb lawm. Ho leej txiv lub ces yog cov teeb loj teeb cig dawb. Leej txiv lub mas cig dawb dawb tas zog cig puas pom kev. Ces ob tug pheej kab pheej kab hauv tej niag hav zoov pheej maj mam mus maj mam kab mus seb puas pom kauv, puas pom kauv qhov muag qhov twg. Kauv hmo ntuj mas kab teeb mas pom qhov muag cig zoo qhov muag ntsuab xiab li ntag na, raws li lawv hais os. Thiab kauv no nws yog seem cua zoo ces koj kab teeb mus ces seej seej li ntag, koj kab teeb mus ces yeej tej tug qhov muag ntsuab xiab pem tej tuaj, thiab yog do do ces yeej pom tej tug liab ploog li ntag, hais li ntawd. Ces ob txiv tub kab kab mus ces tsis paub hais tias tus tub xub mus nto pem los xyov tus txiv xub mus nto los yog li cas tsis paub li thiab. Ces leej txiv kab sab ntug hav tid tuaj mus kab mus kab mus ces mus txog pem lub hauv hav uas yuav nto rau pem ceev dawm pem. Ces leej txiv txawm kab tuaj mus rau tim ib sab nyuag ntug hav ua cas pom tib lub qhov muag liab ploog tid tuaj. Ces leej txiv xav zoj hais tias, o, yog lawm ntag lauj, kauv lawm ntag lauj tus ntawd. Kab tsawg lwm saib los yeej yog tib lub qhov muag liab ploog tid tuaj lawm ntag, ces yeej yog kauv xwb xwb li ntag, leej txiv xav li ntawd. Leej txiv tsa loo rab kaus toos ua khawv khav tib teb rau na has yawg tub qw nrov nrov tid tuaj, tib teb rau ua nws lub niag teeb ntawd tawg rhe teeb tawg tag ntawm niag tub sab tes. Ces teeb tuag ntais ces qw nrov nrov tias, txiv, koj tua kuv sab no ces los txog ces hmoov ho muaj thiab tus lub niag teeb ces tua ces tib teb lub teeb xwb, ho tsis raug tus tub sab tes, ho tsis raug tus tub vim nws tuav lub teeb kab mus tom ib sab ces nws tua tuaj mus ces raug lub teeb, raug taub hau teeb tawg tag xwb. Ces leej txiv ntshai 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 tias, o, zaum tuaj yuam kev raug tus tub lauj zaum no. Ces dhia los mus txog ces tus tub teeb tawg tag ntawm tes tuav rawv yav qab teeb nrad xwb. Cas koj ho tua kuv no ces leej txiv mam piav tias, tub, koj lub teeb tsis cig, kuv lub cig, kuv tuaj tiv kab ces tib lub qhov muag liab ploog tuaj ces kuv xav tias ntshe yog kauv lawm ntag no, ces kuv thiaj tua. Cas kuv tua na ces tsis yog kauv, tua cas yog koj xwb no ces ob tug ntshai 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 ntshai, leej tub los ntshai npaum, leej txiv los ntshai npaum. Ces leej txiv coj kiag leej tub rov qab los txog nram tsev teb no ces thiaj li xav tias, o, txoj kev mus yos hav zoov kauv tshe no tsis yog li cas, nws yuav muaj xwm txheej es yus mus yus rov qab sib thab yus li no xwb, tsis yog kauv tshe yuav mus tua kauv, yus rov qab mus sib tua yus xwb no ces leej txiv thiab leej tub los ua hmo noj tas pw tib hmo, tag kis cov niam tub tuaj txog ces mam piav qhia ces hais tias, o, nag hmo wb mus nyas kauv es kuv tsis ua zoo saib zoo es kuv tua kauv na, tsis yog kauv, tua raug tub, lub teeb tawg tag, muaj hmoo kawg tsis raug tub. Ua no ces poj niam muab cem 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 tas ces tias, tsum kiag na, neb txoj me kev mus yos hav zoov hav tsuag tab no yuav tsum tsis txhob mus yos hav zoov lawm thiab, mus lawv tsum xyuam xim. Niag nqaij xwb tsis tau tua lawm, tsis ua cas, tsis saib kom khav mam tua. No zoo rau raug lub teeb xwb, yog tias tsis raug teeb es yog raug tus tub ne yuav ua li cas no. Ces leej txiv yeej tsis teb li ntag, xav npaum cas los tim yus xwb, tsis xyuam xim tsis ua zoo xyuas. Rau qhov ntawd los ces ob txiv tub ntshai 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 ces leej niam thiaj li los tsev los muab ob txiv tub hu plig hloov dua npe tag ces kuj tsis muaj vib li cas thiab. Yog li ntawd zaj xov xwm no kuv muab coj los xaus li no. Ib tsoom phooj ywg Hmoob nyob thoob teb chaws hmov thiab tshua sawv daws, peb Hmoob yeej ib txwm nyob puag pem tej niag kaum dej kaum hav nyob raws hav zoov hav tsuag, ib txwm nyiam nyiam yos hav zoov hav tsuag li ob txiv tub no. Yog leej twg mus yos hav zoov hav tsuag txoj kev ib tug teeb cig dawb, ib tug teeb ho cig tsis dawb, sawv daws tau xyuam xim nawb. Kuv yeej tau sim thiab tau pom lawm hais tias ib tug teeb cig dawb ib tug teeb tsis cig ces koj kab rau ces tus teeb cig liab, koj lub cig dawb koj kab rau ces yeej tsis pom tus tod yeem teeb, koj pom qhov muag liab ploog li qhov muag tsiaj thiab xwb. Yog li ntawd sawv daws yuav mus tsham zoov tsham tsuag yuav tau ua zoo saib ua zoo xyuam xim. Niag nqaij xwb dim lawm mam li yos dua yeej tsis npaum cas na, yog tsis xyuam xim lam pom lam tua thaum raug neeg. Es yog tsis raug li tej tug no, yog raug neeg tuaj, yog poob nyiaj poob txiaj, yog raug xaiv raug lus. Yog li no zaj xov xwm no yog ib qho li lus mab luag hais tias ib qho qhab tib tuas cai, es muab coj los tso rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thoob plaws lub qab ntuj no sawv daws mloog ua kev kawm rau yus tus kheej. Qhov loj loj yog cov nyiam nyiam mus tsham zoov tsham tsuag, yuav tau ua zoo saib, yuav tau ua zoo xyuam xim. Thaum ntsib plaub ntug tuaj lawm ces thaum ntawd ces ho yuav paub lig lawm xwb na mog ib tsoom me phooj ywg Hmoob. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, mus tsham zoov tsham tsuag los kom mus dawb mus zoo, rov qab los dawb los zoo, txhob ntsib mob ntsib ntsaj, txhob muaj qhov puas tsuaj raws li zaj xov xwm uas piav dhau los no. Peb mam rov qab sib ntsib dua lwm lwm zaj lawm tom ntej. Thov kom sawv daws tsuas noj qab nyob zoo xwb, sawv daws nyob zoo.